Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы аспӧртэмлыко адӟытон усьтыны малпало. Сӥземын со удмурт мемъёслы. Ужрадлэн валтӥсь малпанэз — мемъёслэсь пуштроссэ валэктыны. Интернетысь мерлыко вотэсын котькуд уж удыс кутэ мемъёсты. Кылсярысь, дышетӥсьёс куто, кунсьӧр кылэз дышетӥсь пабликъёс озьы ик мемъёсын валэктыны тыршо, со капчи но серем пыр валамон мед луоз шуыса. Тодосчиос сое учко фольклорлэн люкетэз сямен, малы ке шуоно, берло, али будӥсь нылпиослэсь, шуо, клиповое мышление, сыӵе, и со чапак сыӵе амаллы тупа. «Удмурто мем» нимо адӟытонэз радъясьёс туннэ 80-лэсь трос мемъёс люказы ини. Аспӧртэм суредъёсын тодматскыны луоз 1-тӥ оштолэзе, соку ик адӟытон усьтӥськоз. Ужалоз со арня ӵоже. Озьы ик Серекъянлэн дунневыл нуналаз Эшъяськон юртын школаын дышетскисьёслы лекция радъямын луоз. Кылчиос валэктозы мемъёслэсь пуштроссэс но кулэлыксэ. Мемология ӧрлэсь азинскемзэ. Серекъятон сяна, мемъёслэн мукет ужпумзы но, шуо ӧнерчиос, со дышетон.